Wakhulu cela igama lakho nefani yakho. Hey inkulu nto uzandenza xa undifaka amagama nefani. Masiqale ngobuntombi. Yelo buntombi gama. Elesikolo. Deborah. Deborah. Nokimbali Macoza. Nokimbali lelomzi. Olelomzi. Liyaligama lesikolo ndisesekhaya. Lika Deborah. Okay. Umacoza mako. Yifani yalapha. Yalapha emzini. Okay. So okay. So ke makhulu inenifula sithethe ngayo asithethi ngato akho nto inzima. Thina nje ngempilo yakho nempilo indlela okhule ngayo. Injongo yami ukwazi nje bana imvelaphi yalapha, imvelaphi yakho, bana bekuphilwa njani kuqala. Ndithetha nabantu abangomama omakhulu bodwa, andithethi nabantu abangootata. Kuba ke injongo yami kubana akukaphukazi noba ungaya esikolweni uyofunda into ze-history, ufunde esikolweni. Basoloko bethetha ngabantu abangootata. Xa uthetha ngento yomzabalazo we-apartheid, uye kuthethe ngoMandela, ngo-Oliver Tambo. Uyabona wonke la madoda akho mntu uthetha ngabantu abangomama. Omama bona yathini indima yabo. Xa uthetha ngento yasekhayeni bana sakhula abantu bakhula bathi uye kuthethe ngento bana abantu abangootata ngaba abalungisa ikhaya, abamisa ikhaya bathini, but akuthethwa ngomama. Ngoku ndifuna nje bana sijonge nje kwicala loomama bana abantu abangomama, abantu abangamantombazana bekuphilwa njani kuqala. Ungabi ngathi imvelaphi yethu ihlele ezandleni zootata kanti ihleli ikomo. Yiyo yodwa ndenza moyenza. Ikhona nobuntu ibusi. Ndithethe ngemvelaphi ngokumama. Ngawe ke yakho. Izoyibona nawe bana xa umane uhamba kaloku izinto ubuzenza wena zizinto ebenizenza nonke ningamantombi. Okanye zizinto ebenizenza zonke ningabomama. Okanye ndingathethi into ngoba besiphila njani kwakulinywa kwakusithwayo. Sithetha ngazo zona kanye ezo zinto. Xa uzobona kaloku bana xa umane usiya noba uzothi noba emasimini bekungena abantu abangomama behlawula into ethile, abantu abangootata basebesenza into ethile, okanye abafana besenza into ethile, besenza into ethile, abantombazane besenza into njalo, bafana bebesiya entabeni, into ezinjalo yabo. So kwaphathi ngizobane ndikubuza ke ungabi nexhala ngizokubane ndikubuza nje bana into ethile bekusenzeka into ethile xa kutheni. So awufanele uzigcinele ngizokubuza imibuzo. So masiqala lapho uzayelwe khona. Wazayela lapha mafo. Ilali. Lali ndiyasimkhanze Engcobo. Engcobo vela kwalapha. So wazayelwa apha, wakhulela lapha, wendela kwalapha. Hlala kwalapha. Hlala kwalapha. Xa uphinde ukuye eKapa, eGauteng, eBhayi, eMonti. Andayanga ngokwemisebenzi nandi ukroba nje umntana ndabuya. Xa uhlale. Hayi kandihlale. Uzalwa kowenu bangaphi? Ngowesingaphi wena kwabantu bako? Ekhaya sizalwa singabe silishumi nesibini. Umama mnye wathi xa ezala umntana weshumi wasala sababini sangamawele. Uliwele wena. So wena lidala okanye elincinci? Lidala. Okay, so ke ngokuthento bana wena ngoweshumi nanye. Kweshumi nanye ngokwenantsika. Yayimfusi ke le 12. Kodwa ke ngondindodwa nje. Kuba bonkana? Bonke ndimndodwa lukhoyo. Bona baye bahlala phi uyakhumbula? Dasweleka babekhulela bheke kwabakhula bonke ekhaya. Babadala boluka bangamadoda brothers am. Benda abanye. So bonke so okugqibela phambi kwakho wasweleka nini yena? 64. Ulunanga mafo wanini? 25 kaDisemba 1934. Hayi nguyamdala nawo wonke abanye mama. Nguyamdala nabo bonke umakhulu Ewe kanojoma ndisitsho. Okay, hayi ke ndiyavuya ke. So makhulu wena ke unabayi-12 kowenu xa nikhula ke nikhule kanjani njengoba wena intombazana?
phaya egqibeleni kusegqibeni ngaloko xa ungumnumber 11 so nikhule njani izinto nebenizenza okanye ukhule nabazali bakho benihlala nonke kunye endlini enye ekhayeni izindlu bezingaphi nisebancinci nje impilo wena xa ukhumbula nje noba into obecingayo kwanto nje icingayo nje uhlala nje uzicingela into ukukhula kwakho semncinci kwakunjani ekhayeni? Ndandikhule kumnandi kakhulu ekhayeni ndinababhuti bam noosisi bam. Naxa ke ndingomnye kusetyenzwa yena nto ibalulekileyo kwakusetyenzwa sasilima kuhluthwa akho nto yayingekho emasimini amathanga amazimba umbona iimbotyi yonke zizinto ezazikho esasiphila ngazo sasiphila kamnandi gqitha kuba kaloku nomntu ongenanto ebencedwa ngelo xesha ibingafani nale nto yangoku uba uhluphekile ubonwe nalilanga. Thina ke sasincedisa emakhaya sikhula kunjalo sipheka singamantombazana. Intombazana ke ngelo xesha lethu yayingatshonelwa lilanga ingekho apha endlini, yayingumthetho owawukho intombazana kungalayitwa isibane ingekho ilapha esithubeni. Zawufakwa imibuzo uba ngaba ufike nelanga litshonile ubethwe nobethwa ubethelwe loo nto. Into ke bezenzeka ezo thina phakathi kwamakhaya. Kuba ke uthi kubana ubunobhuti nawe uyintombazana indlela zenu zokwenza okanye izinto enanizenza endlini zasihlukaniswa kanjani? Abafana babesenza ntoni? Abafana babelima ngengabe emasimini, thina sisiya ngokuhlakula. Thina amantombazana hlakula siphethe amagaba. Inkomo zazizoluswa kwaba bangamadoda bafana ka namakhwenkwe. Hayi man ewe kaloku nini nisuke nayeka ngesiye nakulaa nto kodwa akayizukwenza nto. Hayi banje ke bafuna into uba mayenziwe abayilungiseleli. Ikwawuthiwa ngumzoteni khona loo nto bakaloku naye ngethe yho ibethunani bakhelela abantwana bazifumene kaloku kanti bese bakhelela nomngqusho nabantwana bakamazibula sayiliba nanihlakula kanjalo so ke waba yintombi ke ngoku xa sekufika ixesha lakho loba mawuye esikhathini waye kwenziwa njani ekhayeni? Ubuxelela umama okanye benisenza njani? Ubuxelela umama kaloku uthi ndibonala kunje. Nisebenzise ntoni ke ngoku ubamba igazi elini yabo xa usesikhathini? Wo kaloku kwakufakwa nje pha noba into endala ngela xesha lethu fake yona kwangungathengwa zinto. Kumakhulu menza ke ndathetha naye ke esithi yena ixesha lakhe babenganxibi izipenti. Ngona nisenza njani ke ngoku? Benizinxiba nini? Sasinxiba thina kwakungokoushiyana ke baloku bangato bengafani. So xa senifika kuthiwa lobana ke uyintombi ngoku benisenza njani phambi kulaa minyaka ka-13 ukuya ku-18 nani kwinto umnye umakhulu phayana ezantsi bekwazi ngelobana bebehamba imitshotsho xa belento babizwe ngabafana bebacela kubazali babo. Nanisenza njani? Wawuyihamba wena imitshotsho? Hayi zange ndihambe imitshotsho kodwa ke
umtshotsho mosimanzi kuyafana netimiti ezanto ukuthi xa kuzabakho kuza kuluka amakhwenkwe kuyowucelwa ke le ntombazana kuye umfana walapha elalini ucela le ntombazana ahambe nayo ke aye nayo kulo mzi unetimiti apha azawutshotsha khona amakhwenkwe. Itimiti kaloku yinto ekuxhentswa kuyo kombhelelwa inkwenkwe lukayo ndizawuthi yintoni ke iyafana ngubhululo womtshotsho. Umtshotsho ke wo so naninxiba ntoni ke ngokumakhulu impahla nje umakhulu lo wangapha ezantsi ebethe yena ngexesha lakhe kwakunxitywa izinto engathi kwakuba neentsimbi apha kubekho nezinye abantu bahambe ngeenyawo kubekho abafana banxiba into engathi lisiba lentaka apha entloko wena ngeleli xesha nanxiba ntoni? Hayi sasingazange sizinxibe ke thina ezo nto asinxiba nje impahla kaloku uba sasuka sabheka esikolweni sanxiba nje into zesikolo. So waye esikolweni waphela kwabani? Ku-6 nonke beningabe beniphela ku-6 nonke? Wathina abantu belaa xesha wawuthi uba ufikile kwi-6 uqonda uba ugqibile ongekho nto yengaphaya. So yanifunda ntoni esikolweni ama-subjects sasikhumbula ukubana ama-subject ezinjani? Ufunda ntoni? I-subject zasesikolweni sakhumbula i-history, hygiene, geography. Kwakufunda hygiene asiyazi kaloku hygiene asinayo thina hygiene zange sanayo hygiene. Ndizawuthi yintoni na yile nto bendithe makube economic. Hayi ndisuzuyazi ke la kube ndithe biza nomika umntu bezayixhasa le nto. Akwaxaba kakhulu. Okay, so ke ngoku so waphela kwa-6 emveni kwa-6 ke ngoku uhlala wenza ntoni ke ngoku? U-6 ugqibe unabo? Ya wowo ndisayazi ngoku iminyaka bayemi ngaphi ngoku. Hayi andisayazi. Emveni kwa-6 nenza ntoni ke ngoku? Bathi naxa ugqiba isikolo uleqa uya eyunivesithi. Hayi thina sihlala apha emakhaya upheke ngoku ube intombazana ihlala apha ekhaya ezawubona lisoka uhlela apha ekhaya. Uhlela apha ekhaya ngoku usebenza imisebenzi ekhaya. Andithi njalo Manqondo. So ngoku isoka xa selibonile ke kuba sesifikile entweni yesoka. Xa libonile isoka lenza njani ke ngokubana uyakucela uza kuwe okanye uya kubazali bakho okanye uthumela wenza njani xa lithetha nawe isoka luxelela uba lifuna umntu oyawuliphembela ekhaya kowalo uyeva ke lithethe nawe labe lithethile nawe ke navumelana kukhona lizawuthuma abantu okuthiwa ngoonozakuzaku abayowucela wena ntombi bowucela le ntombi kubazali bayo. Xa efikayo ngoku xa onozakuzaku xa befikayo bona bafika benze ntoni usakhumbula okanye? Bafika pha kaloku bahlala apha ecakwedango bazawufika utata lo weli khaya noba ngummelwane abuze uba nisihambele ngantoni. Bathi ke bona hayi siyibone intombi yalapha sizowucela yona. Untombi lo uyabizwa yena ubana makazo? Ewe kuyabizwa intombazana kubuza uba uyabazi naba bantu uthi ke ewe uyabazi. Nidibana phi nesoka sekede ecela umntu ozophembela apha kwabo? Noba kaloku usevenkileni noba uyephi noba udibana nawe nje endleleni uzawuthetha la ithetha. Ukwazela phi ngoba umuntu ongaphembela okanye ubona kuba usebenza ekhayeni omnye kaloku ubonwa ngokusebenza ekhayeni akubona abona uba yeyi le ntombi ayinandiphosa abona imisebenzi oyenzayo. Omnye ujonga unje ubuhle bomntu akazi noba ngudoti ongazi ukwazi nothini lo amthethayo. Ngoku ke ingabikho ke into ithethisayo ngokubana bafika njani senje kubazali ke ngoku xa sebebona abantu umntu engena phayana sekufika abantu sebesithi bezofuna umntu apha akho into ithethisayo ubana ukwazela phi lo mfana sethumela abantu nje. Hayi baphelele kaloku kulaa nto yowubuza phaya ngoku belapho nozakuzaku
uba le ntombazana bayaza kubizwe laa ntombazana yiyo ezawuchaza uba ndiyabazi qha ihambe ke ibheke endlini kuzothethwa nto kuzawubekwa ilobola qha. Ilobola ke ngoku ilobola le yanamhlanje nelobola yangoko iyafana sesibana ngoko ngathi kusetyenziswa imali bekusetyenziswa ntoni iinkomo zihamba ngamanqina. Kuye kwathini ngoku itshintshiswe yintoni into yemali neyeenkomo xa ujongile ukubona kwakho? Ndingathi lixesha eli kuba iinkomo azisekho njengangoku. Umntu ukhupha imali kubekwe ixabiso lenkomo uba inkomo yimali nini. Anantsike ke akhuphe lo xabiso ke kubalwe ke ngoku inkomo yimali enga yimali enga ukwaziwe uba ke zinkomo ezinga. Excuse me. So wena watshata unangaphi? Nana 17 shatele. U6 nini unanimgqiba Yo, wakunina yathi teza kudala thina. Sayazi mina ngoku nawe kwakunini. Hayi andiyazi noxoka. Ndamelo ingqondo uba nje. Watshata okulomzi umnye. Watshata kulomzi. Okulomzi since 17. Umama lapha kulomzi. Umama walapha. So semtshatweni ke ngoku. Xa ufika masiye kulo mtshato bana ngumtshato kwenziwa ntoni ke ngalaphi iprocess yokuthatha bafike ke abantu bazolobola. Xa begqiba ulobola kwenziwa ntoni ude ke ngoku uyangena hayi ke ngakho lapha ekhayeni. Kaloku emveni kuba kulotyolwe uzawutshatwa. Kusuke kwakuhamba inqwelo ke ingezi inqwelo ihamba ekhokhelo sisibani senkomo inqwelo yakulomyeni izawuzapha kulomjakazi yaqonda bafike namhlanje uba ekuseni uzawuvukwa kuyotshatwa ecaweni. Emva komtshato kaloku kutshatwe ke ngoku bahambe ke ngoku abaya behamba nomjakazi bawuphinde bawutshata kulomyeni ekhayeni lomyeni. Bawutshata kulomyeni afike ke ngoku pha anxityiswe ke ngoku abe ngumama wekhaya. Ule kwezintsuku zonxityiswa ke ngokwenziwa ntwana ndiyayazi bana kubakho utsiki kodwa kulaa process kuye kwenziwe njani pha kulaa mzi kulomyeni pha kulomyeni kaloku mandithi iyahluka umntu othwelweyo nomntu otshatileyo. Bayohluka. Lo utshatileyo yena oko kwenziwa loo nto izawuba yidinara nje ke ngecawe kuphekwe kutyiwe. Lo uthwelweyo uvele nje waxutshulwa engazi naloo myeni. Ukhona ke ngoku yena ezabe efikile apha ekhaya enzele laa nto kuthiwa wenzela utsiki. So ukuthwala kwakuyinto enjani kuqala? Kwakuthwala abantu abatheni, kwakuthwala abantu abanangaphi, kwakuthwala xa kutheni? Kwayintombazana mandithi uba usukela noba ina-15 ibivela nje umfana futhi ingezi into ngexesha bone kufika igxudululu labafana afika ayibutha irhewula ahambe nayo ayizucengwa ke iyabethwa nalapha endleleni iyakhala naba bayombela apha ecakwayo ngoku ikhalayo uba kungavuwa isikhala. Babhalisa isikhalo bangevi abantu. Uthini ngoba bese abantu bakuloo ntombazana baxelelwa njani ngoba bazi njani ke ngobona uba umntana uphinde aba bakuloo ntombi ngeli xesha kaloku banezigqiba abantu abadala napha naba bantu balamzi bayayazi le ntombazana ibizawuthwala ngeli xesha kuthiwe ebheke evenkileni kanti bayazi uba bakhona abafana abalindileyo abazowuthwala le ntombi. Ngoba bengabaleki abantu ke ngoku amantombazana la abaleka ayiphi lethwelweyo lethwelweyo iyawubaleka njani ihamba ixhakiwe ibethwa sesho xa ebelele kaloku abantu ngokuhlwa iyawuphuma njani igadiwe kuhlela abafana wano behlala yayibaleka kaloku ebalekayo kodwa izawuphinde iyothathwa kodwa ke iyagadwa.
and kungabikho nje i-wrong elalini obana umuntu ubiwe ngalokho umuntu onjani. Hayi kaloku ubiwe ke kodwa ke uyaziwa likhaya. And futhi ke omnye xa beyithwele nje le ntombi unyanzelekile ivuka iyowuxelwa. Baya abantu balomzipha kwayo intombazana ningayifuni ikuthi. Jonga ilotyolo ke ngulobola banamse khonto inzima. Hayi so ngihlike ngoku emzini sokumakoti uyasebenza ube nomntana ke ngoku. Umntana xa efika bekusenziwa njani? Xa efika phi? Xa egqibozalwa besenziwa njani umakoti bethini umama umntana bethini tata umntana besenza njani yena abantu bekhaya besenza njani bona bebelekela phi umama umntana bihamba njani le umama umntana behamba ubeleka la kowabo ke thina ke sasingenayo laa nto yasesibhedlele asibelekele izindlini ubelekiswe ngabantu kubekho abantu abadala abangoomama basiwe apha endlini uqhuma kuthiqu kushushu ubeleka umntana ingabantu abangoomama bothule iqhiya bahamba ngentloko. Utheni besothula iqhiya? Izinto ezazikho ngoko bothula iqhiya bangathwali entloko. Umntana xa evele enziwe loni Njengoba nto ndakhe ndafunda kwenye usikwa laa nto yintoni emanqonde inkaba into enye ndiyoyika loo nto ndiseyoyika nangoku andicingi usika mntana yani ndiyoyika mama wam esika ngoku hayi ndinamasikisi. bese ke asika umntana ikhona enye inenza ndakhe ndafunda kwenye into ukuthi umntana wayekhe agqithiswe emsila andazi usiwa ntoni abanjwe ngemilenze ajongiswe phantsi. Isifundo. Ke thina andiyazi zange ndibone laa nto ukuthi ababede bathi ukhanyela into ayaziyo ayenziwa ngabantu ababomvu nesiXhosa. Hayi angenziwa ngabantu basesikolweni angendijingiswe zindiswe aba banowuyazi bona naba abantu abanowuyazi nyhani bakhona nam ndiyive kuthiwe uyajingiswa kumntana kude kube kho laa nto ithi ukhanyela into oyaziyo yabona ke. Okay umntana xa okay igqithe imini yobelekwa komntwana umama omntana uhlala nomntana ixesha elingabantu 8 days 8 days endlini evaliwe. Uhleli yedwa okanye nomama hayi uhleli bangena nje nabantu nabangamantombazana uyaphekelwa isidudu sakho utya sona. Tata umntana yena uphi ushiyekile phaya emzini kuba lokho umama umntana ukowabo ushiyekile kwazi uyabhaya akho nto imfunayo. Umbona nini umntana wakhe kalo? Wembona xa esiwe ngabantu aba bakulo mfazi wakhe bantu bakulo mfazi wakhe kaloku uyawuthatha umntana agoduswe ke ngoku asiwe ngabantu bakowabo. Xa enangaphi umntana emva kwala 8 days okanye xa hayi noko qethi xhamxham nje mhlawumbi noba kuna-2 months into ezinjalo. Abuyele nini ke ngoku umama umntana emzini akhe aphindele nini emzini akhe mama umntana ugoduka kalo nomntana ubheka naye emzini akhe. Ntsho uba xa senangaphi umntana na-2 months na-3 months. Ewe njalo nje ngokushiyana kweemeko ngeemeko zekhaya ahambe ke ngelo xesha ke esisiwa hamba nabantu. Xa lixesha lelela xesha lemayini otata bahamba bayosebenza ezimayini nishiyeke nina ke ngoku. So xa nishiyeka apha endlini nishiyeka ningomama nodwa babakhona abanye ootata okanye niyayalezwa komnye utata okanye nenza njani ubana kuba kaloku utata ekhaya akekho useRhawutini okanye uye phiphi okanye uye Welkom yezimayini beniphila njani ngoku xa bengekho bona beyosebenza ezimayini? Kaloku bathumela imali kuthenga ukutya kutyiwe kontingenye. Akho mtsethi uba umntu ongutata abantwana nje bekhula akho mntu ungutata okanye uba kumntu ongutata wase-next door okanye ucala ubana umntana abelala ubana ukutata ekhayeni
yonke imihla ubengekho. Hayi ke ngokubakho kuba ngenye ixesha lokumnye umzi unabo abantu abashikileyo abangootata apha ekhayeni abemki bonke ngexesha elinye uba khona nanjengoba sasibaninzi ndikuxelela ekhaya kodwa ke babengemki bonke kungabikho mntu indoda apha ekhaya. So umntana xa unomntana omfana ke ngoku njengoba wena ungumuntu ongumama ibihamba njani ngoku xa kufike la xesha lokuya entabeni lokuyosuthini umsebenzi wakho okanye indawo yakho wena njengomuntu ongumama iba yintoni? Abalungiselelo ubana wena ubungenaphi kwinto zabalungiselelo uthini utywala uba kuza kuyokoluka la makhwenkwe kusila utywala uphele nje kuloo ndawo yonke enye into yenziwa ngabantu abangootata. Into njani ibisenziwa kweli cala? Ewe. Wayenzelwa wena into hayi. Oh, ayibuzwa loo nto? Oh, okay. Kaloku iintonjane zenziwa ngabo nabo asikukuba phesintwini esiXhoseni bayathomba bonke. Omnye ke ukuthomba kwakhe kokwakuhlala emkhusaneni ceza utshata. Okay. Into yomsebenzi ukhe wasebenza ngakhona? Hayi andisebenze. Okulapha endlini? Oko ndilapha. Okay. So ngoku mhla ulento intsimbi lena uyayibona indlela ekutshintshe ngayo in terms of abantu bana zinto abazilimayo bebezilima kuqala zinto ezilinywayo ngoku bana ngobana abalimayo kuyalinywa kusalinywa xa kulinywa ntoni into engasalinywa enini? Into ezingasalinywayo zinto ezinje ngamazimba nantoni namanqindi. Abasazama abanye naxa ke kungasekho nto ifana neyawuqala ihambelayo. Basilamba ngoku ilixesha loba makulinywe akusalinywa njengelaa hlobo lethu lokukhula kwethu. Hayi into nje ngoku noko kulima nje babini bathathu amasimi alala. Kutheni xa ujonga wena kutheni elela amasimi kutheni engasalinywa? Akukho zinto zakwenza abanye abananceda abananto kaloku into zifuna imali zifuna ifedela izintoni omnye ahlala angalimi. Benifetheleza ngantoni iqala kodwa? Ukulima. Ifetheleza nentoni benithi? Besizenza umgquba lo wenkomo ebuhlanti. Bekulinywa ngomgquba. Kutheni ningalimi ngalowo mgquba into ebangela uba loku basakulima ngomgquba abanye uyaqonda kodwa ke uxube nale fertilizer ngoku. Fertilizer zavela nje mvana ngelo xesha into ibibethe ekulimeni bingumgquba qha bekubethwa ngomgquba futhi kuvuna umbona ngeyiyo le nqala. Uqala wathetha ngamazimba wathetha nangeembotyi wathetha nangombona but zintoni into ebezityiwa nizaziyo ubana okay zinto ezityiwayo ezi kubekho ezityiwayo yonke imihla kubekho ngoku izinto ezityiwa xa kukho into enkulu noba nomgido okanye kule nto enjalo zintoni ezazityiwa ngelo xesha? Zinethetha amangcawo kwakutyiwa yonke into kaloku nangelo xesha bekupheka umngqusho ngenye imini kupheka umqa kuyawazi ke kutya umqa bekusohlukahlukana njalo ke into ezopheka engixesha isophu ngexesha kwenza imifino. Beniupheka njani isophu ke ngoku? Besipheka umbona uchuba umbona ugalela imbotyi ke ngoku apha. Umfino wona kanondlela zopheka sezitshintshile ngoku. So ngoku umfino uphekwa nje unehambe nowukhapha esithubeni uba ingeyizento ezilinywayo nokho umfino emasimini nipheke ugalela umgubo uzamise ufuthe phaa pheka umfino kutyiwa. Inyama yona yayityiwa okanye nanitya okanye inyama ngabona ngoku thina sitya kakhulu inyama yenkukhu. Kwakufuyiwe sasitya kakhulu inyama kwakuxhelwa kaloku kudala kuxhelwa inkomo kuxhelwa igusha kuxhelwa ihagu njalo sendithetha ukuthi yayingenzeki yonke imihla loku phaa kuthiwa phaa kuzawuxhelwa ihagu phaa namakhwenkwe ayapho.
Into endiyiqaphelayo ngokubana ningathi nengxaki yotywala apha elentweni ezilalini. Abantu balapha ayasela ayidala yayinto eyayikhona leyo. Kudala yayingekho zonke into eyayikhona yayiselwa kudala ngumqombothi. Kwayimbodlela le ebethu utata okhaya ibithengiwa apha ekhayeni. Iselo yayinoyigqiba nenyanga athi qhontsi nje asele not afunzele imbodlela ayigqibe ngelanga. Utya umqombothi utywala besixhosa qha. Usekwathini kutshintshe phi? Tshintshe phi le? Yile singayaziyo uba kaloku nezinto ngoku bazityayo ezipilisi thina sizazi ento zibadoma ingqondo babe ngamageza. Andiyazi uba ndizawuthi yatshintsha phi. Sibone ke ixesha selinje. Bantwana bezenzela ukuthanda. Umqombothi yangokuqala naniwenza njani? Usenziwa ngendlela efanayo nangoku okanye seyitshintshe indlela yokwenza? Kaloku ngoku wawusile elityeni thina ngelaa xesha lethu ugraye umbona. Unyele uthemba uphinde ucole. Kubekho ixesha ekuthiwa kuyadidiyelwa kuzawuphekwa ke ngoku kuphekwa isidudu zotywala. Kwakusa niyazivubela. Ngoku kukhona okwenziwayo phofu iibobu besixhosa. Umuntu angabuqala namhlanje ngomso beyaselwa sazi ke nama ndinakwenza ngondlela. Andinakwenza ndikwazi yathi umntu hayi ikhona into ndithi into ziphambanisa abantu. Ngoba usufike bengamabhabhathane kwakule nto bayiseleyo ungaboni ukuthi uba ufane nomntu osela umqombothi. Nangelo xesha ungasoze ubone umntu osela umqombothi eyayathi ke senzeka le nto yenziwa ngabantwana. Yho hayi. Xesha ke kuniphila kulo libuhlungu. Nali nobunzima. Neento zezimali ke ngala maxesha kwangekho nto ixhomekeke emalini. Ngelo xesha kuxhomekeke kubonakala. Ndithi kwakuncedwa. Kuncedwe nomntu mhlambi lo mntu kubhujiwe apha kwakhe. Akananto. Uzawusuka phaa kowenu ezapha nomngqusho asuke phaya eze nomilimili kupheka amarhewu. Asuke phaa eze nomgubo kuphekwe kutyiwe ibe into ephelayo. Azingekho ezinyama ento ziphekwayo. Asizazi thina kutwedliva inyama. Ngexesha enye ithi ixhelwe kungekangcwatywa nongcwatywa igazi lalingasetyenziswa kungangcwatywanga. Hayi ukonakala. Hayi. So into zomngcwabo kuba sothethe ngomngcwabo, umngcwabo yayihamba njani? Isafana imingcwabo yaqala nengcwabo yakho. Kwakusenziwa ntoni kuqala? Kudala kwakuthiwa kubhubha umntu namhlanje. Uzawubikwa kusasa. Ulapha endlini lo mntu ngowabhubhileyo. Ukhusiwe phaa kukho into ekhusileyo. Oshiti okanye ikhukho. Njalo ungapha umntu uhleli nabantu. Kuyaculwa kapha umculo phansi. Phansi kuyathandazwa. Ayiyo le bekuncokolwa kuve nomntu ophaa ingathi kusema isohluka into ubhubha komntu. Kusehlelo lontlalo ke. Bawungakho into zasemikhenkceni hayi. Hayi. Xa kuxeliwe ke ngoku bese kuthiwani kaloku? Bayeza ba kaloku kuthiwe kubhujiwe bazawuya abantu phaa kulo mzi. Kangangokuba kudala babede balale abantu belale. Uba kubhujwa apha ekhaya bazawuzapha abantu abangootata balala kwelo cala. Dwelile ngoomama ngapha. Kwakunjalo kudala. Ufihle ke ngokwakusa. Umuntu wayefihlwe entwenini ke? Wayefakwa entwenini okanye kwakusenziwa ibhokisi. Bayayisenziwa ngamaplanga. Ingubo le yona kwakuthiwani ngaloo into xa umntu esweleke izolo wangcwatywa namhlanje akho xesha lothenga ingubo neentoni neempahla neentoni. So umntu wayenxityiswa ntoni okanye wayembathiswa ngantoni? Wayethungelwa. Abantu bakudala kwakuthungwa benento ayinxityiswayo nethungwa nomnqwazi othile owenziweyo. Uqoqwa kakuhle ngezikere. Bakhona oomama bazawube behleli apha endlini bethungela lo mntu ungekhoyo. Anxityiswe ke ngoku ubeza kweyofuya amangcwabeni yakufakwa ebhokisini yakhe. Naloo bhokisi ke iphinde igqunywe ngelapha elimnyama. Ibuphuma imnyama ibhokisi. Umsebenzi walapha elimnyama bikukuthini?
kugquma nje ibhokisi yoba uliqhuma nje uyigquma into ithi ithethisayo hayi so lento ye 7 days umuntu ebehlele ayisini 7 itshintshe phi xa uyicinga wena ucinga back bana ingathi saqala utshintsha ngo1970 okanye ngo1950 yaqala yatshintsha xa bethe xa uyijonga wena okanye apha elalini xa uyijonga apha elalini kwaye kwathini kwase kwatshintsha ntoni hayi andiyazi uba kwatshintsha ntoni kodwa ke ayisifani nangoku ndingazi uba kwakusuke kwathini nawethu sibone sekuqhubeka kaloku kusithiwa umntu makanantsike makasiwe emoshari wo lo mntu le nto siyidwaba yonke ithethwa apha ikhona yathi yarekhod fana kwathiwa wayigamayo ihlele nto kuyithethayo like nile ndifunda bengingayazi noba kungcwatya ngathi ngamasilams amasilams wona umntu usweleka ngoku imini elandelayo uyancwatywa ababe belinda naye begqunywa uyagqunywa ngelapho kodwa lapho lapho limhlophe alikho mnyama ugqunywa ngelapho elimhlophe afakwe xa efakwa ajongiswe eMpumalanga jonga ngaseMpumalanga xa engcwatywa umuntu futhi bajonge eMpumalanga ngamaxesha beyiphelele ngoku ayikho nto insa emotuary hayi kunjanje wona mngcwabo wawulula ona mngcwabo unobunzima ngulo nawo lunezinto zingaka hayi wawulula man wawuncedwa songasenanto kungenawuhleleleka kuthiwa kukho zinto pha umuntu encedwa kude ke ngoku kubekho ke ngoku benza igazi kuxhelwe naba igusha kuthiwe kuhlanjwa abantu inyama ibingakhokheli de kungcwatywe uthi ke ngoku xa sekungcwatyiwe ke ngoku ikhaya ke ngoku lizimasa kanjani ukufa komuntu sesibali mhlawumbe esikhonde engazinxibiyo okanye esikhonde ezingatyiwayo okanye ikhonde engenziwayo xa kudala xa bekubhubhe umntu yabona elalapho bendithetha ngalo limnyama bekusenziwa into engakanana nje iqhotyeshelwa apha lo mntu ubhujelwe yindoda yena uzawunxiba ezimnyama wonke nje abemnyama umbone nobuphi ba uzilile ude kubeni xesha unyaka xa ekhululwa wenziwe njani xa ekhululwa ngoku kaloku uzawuthengelwa impahla wawuthengelwa impahla entsha ade ke mhlambi lo mama mhlambi nabako wabo bamzisela izinto zoba makanxibe ngoku akhulule lazile hayi so ngoku ikhaya lona alinayo ixesha loba liyakhulula la bazawuhambe kaloku bakhulule ayekhulula nina la maqosha ngoku ubhubha umntu emva kobengcwayo aqala akhululwe la maqo akusemva kwenyanga ntandathu ayiqala akhululwe masingena kwindawo izindlu zohlala indawo zohlala bona ngoku neliqaphelayo iyakha ama-hardware maninzi phaa etawuni engcobo because ke ngoku kuthengwa izitena kuthengwa isimenti kuthengwa amazenke erufu kuthengwa amaplanga lawo okwenza kwakusakhiwa ngantoni kuqala akusekho kwakusenziwa izitena ngodaka kusekwathini kutheni zingasetyenziswa zazitena zodaka ndingazisebenzisa mna uba ndiyathanda ushiyana nomaka ukuhlaka abantu imali umahluko kodwa ke ngoku indlu le yodaka xa uhlele endlini yodaka nendlu le yesitena ukhona umahluko sesho xa uphakathi ukhona kukho utshomi wam uthi kowabo kukho indlu yodaka nendlu yesitena blocks uthi xa bengena imini inye xesha linye kodwa xa ungena kwindlu le yeblocks kuyatshisa xa ungena kwindlu yezitena kupholile nasebusuku kanjalo like umahluko uyavakala nobana kukhe kwafaka izitena kwafaka iblocks bathi ke ngoku le yeblocks ngenye imini bakhetha into yobana bafuna uyifaka bayaplastera ngesimenti
xa beyiplastera ngesimenti yaphela laa nto bana i-temperature itshintsha kuyaphola xa kutshisa ngaphandle okanye kuyatshisa xa kubanda ngaphandle yatshintsha ngenxa yalaa samente. Laa samente yatshintsha indlela yendlu uba indlu yabe seyangathi ngumkhukhu nayo ke ngoku iyatshisa xa kutshisa kuyabanda xa kubanda lisanyentiweyo noba yenziwe ngeeblocks phakathi kodwa wathi uyifaka isamente eyabo ke phofu yathi ngeyofaka isamente wacaca uba kuyatshintsha ngaphakathi ayisafani nakuqala. Wena ukhona umahluko ubonayo njengoba kaloku ukhule uhlala kwindlu yodaka ngoku sohlala kwindlu yeeblocks ukhona umahluko ubonayo? Hayi andiwazi uba ke mna njengoba ndihleli apha njani nandlu yeeblocks mna sezitene zam. Wawusewenze ngezitena zeso. Okay. Ukudala ikhona mosindla ayithini njengoba iziblocks nje zodaka. Hayi ukuwa kwayo xa mhlawumbi izimvula nje ezinkulu okanye mhlawumbi sivele ithanda iwe njalo kodwa asiyonto ivamileyo. Hayi ngoku abantu bayela ntoni kwinto edurayo kodwa iyama le ngamabhongo nemali. Xa unemali kaloku ndithi naku ndihlele endlini yezitene apha zodaka ndim lo ndihleli hayi akho ngxaki. Ndayekela ntoni ufulela ufake izinki ngoku wayekela ntoni ufulela wena ngenxa ayikho ngoku engca kaloku into zitshitshile izitshitshile iyatshiswa yakuvele kutshiswe ebusika itshe lapha emasimini belithamsanqa ke lo muntu obeyisike ngethuba. Okay. Okay, and then phansi sofake into uthena ungesenayo bonakala ubulongo qala kwakusidwa kaloku ngodaka wenze ngodaka igudlwe ke le ndlu ibe smooth ibentle. Ke ngoku xa unantsika entweni ke ndisithi banantsika bona benza xa nenza le nto niklini thina ke sesenza ngobulongo bazazingekho ento ndisinde ngobulongo. Ngoku wayitshintshela ntoni ke ngoku wayifakela ntoni ii-tiles wabiyekela ntoni ubulongo? Bunqabile nenkomo azikho namandla apheleli. Okay. So ngoku into zokunxiba ke kuqala Manqonde mamela umdala nokona kwabantwana unokuyazi enye into. So ukunxiba naninxiba into ukho into endiyiqaphelayo into yobana abantu xa benxiba into ezimfutshane kuba yingxaki ubana umntu unxiba into ezimfutshane bafuna abantu banxiba into ezinde. Umbuzo wami ke ngoku ube uthi kodwa kuqala abantu bendisitsho kumama ubana sake safika apha noba benina-10 11 sisiye etawuni. Xa ndifika etawuni oomama bahamba abanxibanga ngaphezulu banxibe imibhaco yabo ezantsi umntu ahambe ngamabele kungekho ngxaki kungekho problem. Ngoku umntu xa efake into eveza amabele yiproblem kodwa 20 years ago umntu ebezihambela nje eveza amabele enganxibanga zihlangu. Ngoku umntu xa enganxibanga zihlangu hayi liqaba. Xa umntu eveze into emfutshane qala abantu babehamba ngeempundu. Ngoku umntu xa enxiba into emfutshane hayi ngumntana akaqeqeshekanga. Ngoku itshintshe phi into yempahla indlela yonxiba iye yatshintsha phi? Itshintshe ngala maxesha wenu. Itshintshe ngala maxesha wenu. Ungakho mntu kudala thina unombona nto kwantombazana kwakungafunekanga noba usese ubona uba nabo uyahamba kwawuvela ipenti zazisithi nje iiloko zabantwana. Yimeko yakho. Hayi mama I think iphilile into ebenze ngayo. Iphilile into ebenze ngayo uncede kakhulu. Ndiyabulela ngolwazi lakho. Kodwa ke xa uthe wathi wahlala wacinga ubana zikhona ezinye ndizophinde ndibuye futhi ndingatsho ubana ndiphinde ndibuye ndizomamela. Awuzifuni zomama ndezingapha.
bazezanto zesiXhosa zonke imvelaphi nje imvelaphi ngobantu bana angoba lapha banento zabo futhi ke yena wazi ngololwabo uhlobo yewe andazi mazingaxutywa nontombazane zirayithi kaloku ngene yakho ngene kwigame uhlale nawo azifanisi awuzuthetha izozithetha awuzuthetha ezinye izinto zizudibana banama ndizazi into abazenzayo ngapha enye ngexesha ukandibalisele yiza ke hayi awuzubhuda ndibona apha kumba ndiphendla yho andiyiboni noba